Majeppu ri laleng tasselle-sellena wettu temmatette'e, Badan Penanggulangan Bencana Daerah wanuanna Parepare marillau ri pabbanuae sarekkuammeng makkaretutu ri bala makaccia pole ri laleng wettue. Rapanna billa'e, barubue, lempe'e, nato aju maruttungnge. Napoada Kepala BPBD wanuanna Parepare alena Ilham Sukardi makkedae, narekko onrong marepe engka abala pole iyanaritu ri Kecamatan Bacukiki, Lumpue, Cempae, na Cappagalung. Kita perlu antisipasi sekarang ini. Peralihan musim ini yang kita jaga sekarang angin kencang dengan petir. Petir pada malam hari. Jadi kita harus waspada, minta masyarakat waspada. Ya. Iya. Karena kita tidak bisa prediksi nih situasi. Sekarang betul ini angin sudah November, sudah dibandingkan tahun lalu, dia punya apa, situasinya berbeda. Yang kita takutkan hujan ini, hujan deras, petir, pohon tumbang. Ya. Nennia paimeng, passaleng niniri abala maruttunna to ajue, BPBD pura mabbicara ri sining instansi engkae assisumpungenna, sarekkuammo wedding letto-letto takke aju maegae daung-daunna na takkena. Paimeng, marillau toi sarekkuammo pakalolo to aju matoae. Anastasia Pare TV, mapparappa lao ri sese alebbiretta.